Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вай къамелехь дакъалоцуш ву республикан мехкан да волчохь йолчу культуран кхеташонан декъашхо Казаев Султан. Султан, марша вогӀийла хьо. Дела марша вогӀийла. Баркалла хьо кхайкхаш хьо программе хан карийна дакъалаца варда. Дела реза хуьлда. Вай къомо даима сийлахь деза лерина ду-кх, Султан, доьзал бохург. Дукха хенахь дуьйна дӀа доьзалан институт хилла-кх вайн. Дукха хан йоццуш Нохчийн Республикан мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана кхеташо дӀаяьхьира-кх. Цигахь цо йийцаре йина йолу тема яра-кх йоӀ маре йоьдуш, зуда ялош, нохчийн къоман гӀиллакхашца догӀуш доцу хӀуманаш вай лелош хилар. Ларам санна стелла аьлла хета мехкан дас оцу хьокъехь кхеташо дӀаяхьар. Султан, бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? Макка, Дела реза хуьлда, вайна диканца долу хӀума догӀана, ала-кх вай догӀана тахана. ХӀокху вайн диканца дукха вай тойнаш долуш долу хӀума тахана шен тидам тӀе а бахийтина. Ахьа ма-баххара, и кхеташо дӀаяхьира-кх цо, хӀунда аьлча дуккха а галдаьлла хӀума, водаш, вогӀуш, лелаш га ма гой цунна. ТӀаккха цо и леладе аьлла, и де аьлла, кхуьйхкина шена мел оьшуш йолу структура а ю. Массо а догӀана, тӀаккха метте догӀана хӀотто вешиг дӀахӀоттийна а делахь а, цунах тоам ца хеташ, ша орцах ца ваьлча, гӀуллакх дац кхунах аьлла, ша догӀана орцах а ваьлла, и хьадина-кх цо тахана, и хаттар вайна дуьхьал лаьтташ ду иза тахана. И хӀун ду, и вай кегий нах вай той а дукха вай цунах, вай диканца долу хӀума дукха, диканца йолу агӀо ю-кх иза. Вай кегийчу наха а, кхуьуш болчу наха а пайда оьцуш хилла меттиг ю иза. Вайн Ӏер, дахар деррига а догӀана шеца доьзна хилла меттиг ю иза. ТӀаккха дола, шен доладаларе хьаьжжина хилла хӀума, доладаларе хьаьжжина. И долалуш вайн дай Ӏовдал хилла бац. Вайн дайша догӀана лелийна долу хӀума гӀалат хӀуманаш хилла, тӀаккха цара лелийнарш нийса дац бохуш, цхьа Ӏедал леттира вайн тохара хьалха совет Ӏедал. Делахь а вай къар ца луш, вайн чуьра институташ а дукха вай цунах. Вайн оцу кхерч чухула лаьтташ болуш наноша, уьш цхьа а образование йолуш бацара, цхьаннахьа дешна а бацара, цхьаннахьа кхин кхетийна а бацара. Шайн цӀийца дара-кх церан хӀума догӀана, цара шайн оцу доьзална луш болу кхача, тӀаккха син кхача а дукха вай, и кхача догӀана, оцу массо а догӀана мел кхуьйхкинчу институте тоьлуш хилла ю и институт. ХӀунда аьлча цара шайн чохь доьзале олуш дерг хӀун дара? Вена хьаша хьакхочуш бу шуна, тӀаккха вена саг хьакхочуш бу, нехан саг хьакхочуш бу, чохь догӀана дуй аьлла, иштта цхьа массо а хенахь даший къамел дара, ледара ма хилалаш. Олуш тӀаккха йоӀ араяла йиш йолчу йоӀаца дашна-нанас къамел дара массо а хенахь даш. ДӀайгӀачу иштта хила дезан, тӀаккха марзхой иштта хиг бохьан, тӀаккха цигахь яр лело дезан, важа дерриг дӀахьоьхуш дара. Дас догӀана даггахь и цхьа контрольный функцеш хилчахьана догӀана дас цигахь кхин лоцуш доккха дакъа а дацара. ХӀунда аьлча оцу шен хӀусамнанас беш болу болх нийса буйла хаьара цунна, нийса ца хила йиш йоцийла хаьара цунна. Долалуш а дукха вай, хи долалуш ма-хиллара догӀана, и йоӀ, кӀант шиъ вовшахкхеташ, и ира Ӏаш йолу меттиг чӀогӀа цӀена хилла вай, йоӀ, кӀант ира Ӏаш йолу меттиг. Юхе теш воцуш, йоӀ юхе теш воцуш, накъост догӀана оцу йоӀаца къамел дан йиш йолуш ца хилла, и йоӀ ца хилла, кӀантаца къамел дан йиш йолуш. ХӀинца эцу юьрта юкъе дӀа а хӀоттий, миччахь базара а воьдуш волчу дӀа а хӀоттий, тӀаккха гинчара а догӀана, тӀаккха дас-нанас цунах дозаллаш а деш, йоӀ общаться деш, кӀант общаться деш ву ала вай. И веана машен хуьлу юьйцуш, муьлхачу машен тӀехь машен тӀехь вера аьлла, и машен ийца догӀана. ТӀаккха машен чуьра охьа а ца вуьгуш, машен чу ваьгӀаш, я кӀант йоӀаца къамел деш хилла. ТӀаккха и тайпа долу хӀуманаш гина-кх Рамзанна а. Вуьйцуш вайна юкъара лелаш ма вуй дийнахь, буьйсанна. Гича догӀана, цхьа а хӀума вайца, вай лелийна долу, вайн дайша вайна юкъе диллина долу хӀума дӀадаккха бохуш вац Рамзан. И ма леладе бохуш вац, и ховца бохуш вац. Вайн деша дайша ма леллора, леладе, вайн дайша ма леллора, вайн гӀалат даьлларг, вайн галдаьлларг тоде аьлла. Кхуьйхкина дуккха структураш ю цул цхьаъ, тхан Совет по культуре бохуш йолу структура а ю, хӀунда аьлча тхо 2014-лагӀчу шарахь дара-кх и кхоьллинчу догӀана, 2014 годе догӀана, тӀаккха Берсанов Хож-Ахьмад шен коьртехь волуш. ТӀаккха цо оцу метта чу дина долу къамел а чун телевизор чу цигахь долуш ма дуй и догӀана. Вайн хӀума галдаьлла доьдуш ду, массо а орцах а валий, хӀара тодан хьовса аьлла, метта дӀаделира цо, дӀаделира цо, и амру дира цо цига догӀана. Оцу нахе. ТӀаккха Хож-Ахьмад ша волучу дийнахь дуьйна хьан догӀана, вайн болх дика дӀа а болийра цо, тӀаккха делахь хан яьлла вера, воккха саг вера, цуьнан дика ницкъ ца кхечира, и болх дӀабахьа догӀана, иза а Дала гечдойла, дӀавела вайна юкъера догӀана. Вайна Эццахь лелада, дехьа-сехьа лелада, миччахь хьагина шайн бехачу наха лелада, я таро йолчу наха лелада бохуш, массо а саг ду, цхьа хьагина хӀума лело гӀерта вай. И нийса далахь, дацахь, и вайн Ӏадаташ дохуш далахь, дацахь, и терго ца еш ду. ТӀаккха иза нийса дац, и нийса хӀунда дац деш аьлча, чохь пхиъ-ялх йоӀ араяьлла езаш хӀусам хила вайн. И массо а йоӀ догӀана араяьлла, дена а, нанна а хала ду тахана лараш догӀана оха вайн долчу зарплаташца а, пенсешца а догӀана ду. ТӀаккха вайн дайша ма леллура вай и лелийча, дена а, нанна а цхьа а ницкъ ца хуьлуш, хало а ца хуьлуш, йоӀ араялийта йиш ю. И бохург хӀун ду? Совнах долу хӀуманаш ма леладе бохийла ду аса. Ца оьшуш долу хӀуманаш, цунах исраф ала дешнаш наха. И вайн юкъе йолуш, и новшествош а ду-кх вай, мичара вай хьакхоьхьуш долу оцу хӀуманаша, цхьа а вайн тодеш хӀума дац, и совнах хӀума яхьийтина аьлла, и совнах совгӀат дина аьлла, я совнах, я лело наха ца лелийначу агӀор дукхох лелийна аьлла, и кегий нах дӀасахьакъастар жима делла вай, я алсам даьлла вай иза. Цига хьаьжча хӀун ду, хӀинца оццахь а догӀана боху уьш. Дукха атта а боху, хӀунда боху теша аьлча, мацвелча а дӀаяхийта зуда, вуьйша а дӀаяхийта зуда. Ялийча. И зуда-м догӀана, ялийча догӀана, цхьацца хӀуманна къурд беш, са а тухуш, лелош хилла, цунах зуда еш хилла, цунах доьзал хуьлуш хилла, и доьзал догӀана пачхьалкхана а дика бу хилча, юьртана а дика бу, царна шайна а дика бу. Султан, вайн дага ма догӀу, хӀинца и доьзал кхуллучу хенахь 30 шо, 40 шо хьалха эр ду-кх вай. Массара а гӀо дора-кх оцу тайпана наха и доьзал кхуллуш. ХӀинца нахана и доьзал кхоллар халонга даьлла дезаш ма дац. ХӀинца тахана ахь билгалдаьккхи-кх, Султан, доьзалехь масийтта зудабер хуьлу дӀанисса дезаш, араяла езаш цу доьзалера. Иштта доьзалехь божабераш ма хуьлу, тӀаккха и зуда ялаяр оццул халонга даьлла дезаш ма дац вайн къоман. Дела реза хила вайн мехкан дена Рамзанна, цо и нахана и хала дуйла а ховш, нахана догӀана и лело догӀана, и дӀадахьа и хала дуйла ховш, цундела ма бахийтиний цо и тидам цу тӀе догӀана, Ӏадда шена хӀума ца хуьлуш санна ваьхча а ма валарий иза. Цуьнан кхин а ма бу дуккха а болх догӀана, и ца хӀара ца бича а догӀана дуй. ТӀаккха нах паргӀатбалийта, нах атта Ӏайта, нах декхар юьллу ца бахийта, нах банкеш хьалха ца ихийта, нахера юхалург ахчанаш ца дахийта, цу тӀе тидам а бахийтина, дина аьлла хета суна цо и бина болу и болх, и совещани. И нускал далор, зуда ялор догӀана, дукха боккха хьехам а хилла иза, кхетам а хилла иза. Вайн дайша, ма-дарра вай и дича цхьа а вайн галдала хӀума дацара, вайна эхь долуш хӀума а дацара, цхьана меттиге вай корта таӀо баха а ца безара. Тхан дайша ма леллура и лелийна-кх оха аьлча, хӀунда аьлча велла саг гина вайна, мала вехаш валахь, мала миска валахь, и паччахь валахь, и бежӀо валахь а, кхо чкъор марчо ду цунна даш, кхин совнах ца до цунна. И вайн дайша ма леллура и леладо вай и хӀума. Ахь иштта лело дезаш ду хӀара. ХӀунда аьлча, аца и совнах лелош долу хӀуманаша, и лелийна аьлла, и зуда лелийна, я и зуда догӀана ирсе хилла, я и кегий нах ирсе хилла, меттигаш гучуяьлла суна-м ца гина. ХӀокхо яхь йогӀучу хенахь оццул хӀума енера, я оццул совгӀаташ динера аьлла, и уьш ирсе баьхна меттиг ца карийна суна. Нагахь санна йогӀуш цо гӀиллакх а денехь, лело дезаш долу хӀуманаш лело хууш елахь, тӀаккха баьхна карийна суна цо хӀума ца енехь а, тӀаккха уьш ирсе хилла а карийна суна, гина вайна массарна гина хӀума ду иза. Оцу хӀуманаша нахана ницкъ бо. Нахана ницкъ бо. А шайна ницкъ хила ца хила а ца ховш, оцу дас-нанас а бо шайна ницкъ, хӀунда аьлча миччахь цхьана банке боьлхий ахча даккха деза терра, кредит эца деза терра, нахера юхалург ахча даьккхина, цхьанне декхар йилла а бахана яхийта йиш ма яций йоӀ маре. Дачара гӀо-накъостал а даш, еш-вашас хьалха догӀана вай. Жим-жим догӀана цхьацца хӀума йоӀ маре юьйцучу меттиге массара гергарчу наха цхьацца хӀума луш дара, кхуссуш дара. Царна оьшург. Царна оьшург, ца оьшург луш яцара. ТӀаккха цунах гӀуллакх хилар, йоӀ дӀанисъян а хала ца хилар, кӀантана зуда яло а хала ца хилар. ДӀааьлча-м хала а хетар ду иза ду. Динчарна а хетар ду, дан гӀерташ болчарна а хетар ду. Делахь оцу марнанний, несаний юкъе цхьа ресторан а ду-кх вай, я и тайпана меттигаш а ду вай. Цу меттигашкахь юкъе цхьа чӀогӀа ойхьаза ло, иштта цига мера а кхетта, вовшах яла а ца луш, цига ялаш хаза ца тов, хаза дац иза. ТӀаккха иза нускало ша йогӀучу хенахь, оцу зудчо ша йогӀуш догӀана, ша догӀуш, хьайогӀуш а ду-кх вай цунах. Цхьа а совгӀат да дезаш дац чуболчу нахана дала. ХӀунда аьлча и ша ду совгӀат. Ша ду и совгӀат, церан цӀен тӀе догӀуш. Цхьанхьа кердалаш 500 туьма хилла цуьнан, я мер дуьллуш, биран луш. Укхаза далаш цхьа кхин ахча хилла цуьнан, ТӀаккха охьатеснарш кузана юкъа дуьллуш. Уьш лелийна дац уьш, вайна юкъа лелла хӀуманаш дац уьш, цхьа а тамаш бан хӀуманаш дац уьш. Оьшуш хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха цхьаммо дича вукхарна а лело дог догӀу, цара лело а гӀерта. ТӀаккха оцо вайн нахана, вайн халкъана ницкъ бо цо. И хӀуманаш дӀадаха дезаш ду, Дела реза хуьлда Рамзанна, именно оцу тидам тӀе а бахийтина. И хӀуманаш Дала мукъалахь цо долийча, уьш дӀа а довр ду, тӀаккха нахана паргӀато а хир ю аьлла хета-кх суна. Уьш дӀадахар болх муха дӀахьур болуш бу кхидӀа? Уьш дӀадахар болх оха, ас тохара а элира, тхан совет кхоьллича хьан догӀун оха, игира хьал тхан болх дӀаволалучу хенахь долийна хӀуманаш ду уьш. Иза а ду, вайн нохчийн мотт бу, вайн нохчийн тойнаш ду, синкъерамаш, ловзарш, тӀаккха зуда-маре йоьдуш, кӀант зуда ялочу, лелош долу хӀуманаш дерриш а оха тхо вовшах кхечу меттиге, массо меттиге дуьйцуш ду. И массо меттиге дуьйцуш ду, хьахош ду, тӀаккха президенте дӀало аьлла, дӀадахьийтуш ду оха. Тхаьш дина сацам. ТӀаккха маттаца долу хӀума, нагахь санна вай буьйцуш болу мотт, 350 шо вайн нохчийн мотт, меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна а ду. Вай гӀала юкъе дӀаарабовлуш, хьалмалта йоьхна и атрибутика а ду-кх вай догӀна. Нохчийн мотт боцург, кхин болу мотт ша берриге бу-кх цига. Нохчийн мотт бац цига. ТӀаккха туькелш яздина туька а дац, я гӀазкхийн маттахь яздина вайн оьшуш болу, вай лелош болу второй, первый государственный язык аьлла. Язык ма бу, оьрсийн мотт вайна оьшуш бу тӀаккха. Оьрсийн маттахь дац-кх яздина, кхечу къоман меттанахь яздина хилар дукха дика. ТӀаккха и тайпа долу хӀуманаш долу, и тидам тӀебахийта беза. И совнах лелош долу хӀуманаш оша юкъера Рамзан орцах ца ваьлча, вай ваш, вайна ха а хайна, вайга де бохуш хилча, вайга леладе бохуш, вай ваш лело дезаш хӀуманаш дара уьш, вай ваш дан дезаш, вай Рамзанна цу тӀехь гӀо дан дезаш дара. ТӀаккха вай иштта Ӏадда цо хьааллалц багӀа а бегӀа, цо хьа ма эллина хӀума догӀна, тӀаккха орца бовла вай. ТӀаккха цо хьа а аьлла догӀна, даьӀнера Рамзан, о, хӀара дина хьуна, хӀара дина хьуна, хӀара дина хьуна аьлла, дӀа тӀедахьа дезаш ду цунна хӀуманаш. ТӀаккха иштта и хӀуманаш дукха меттиг догӀна. Зуда яло арабовла белахь, нах зуда яло гӀерташ белахь, оцу юьртахь имам а ву, оцу юьртахь догӀна Ӏедал а ду, юьртда а ву, тӀаккха участковый а ву, кхин долу массо а оьшуш ма долу Ӏедал долуш ду оцу юьртахь. Баккхий нах бу, ваӀда а ю лелаш. ТӀаккха вайн юьртахь хӀара лело дац вай, вайн юьртахь иштта догӀна вайга вайн Ӏедало ма баххара. Вайн мехкадас ма баххара, вайн дайша вайга ма баххара, лело ду вай аьлла. И тӀеэца сацо деза-кх. И тӀеэца а деза, лело а деза. Цхьа а эхь долуш хӀума дац и лелорах. Нагахь санна оцу хьайн йоӀана хьо хӀума яла лууш елахь, хьалла нахана ган а гойтуш, тӀаккха цунах цхьа цӀерхазам а ца беш. Хьо яла лууш елахь, тӀаьхьа шортта машен чу а дӀа хьо дӀалохьа, и Ӏо хеначу цунна хьайн яла лууш йолу хӀума. Цу дийнахь догӀна и нахана гойта а ца гӀерташ. ТӀаккха и гойтича, оцу йоӀана и хӀуманаш алсам йохучул, цуьнца гӀиллакхаш ахь алсам дахахь. Цуьнца догӀна ахь вай марзхошца, доьзалца, юьртаца лело дезаш долу хӀуманаш ахь цунна хьехахь. И йоӀ дуккха дикох Ӏарг ю хьуна, дуккха дикох ехарг ю, тӀаккха цара цунах беркате доьзал а хир бу хьуна. Иштта лелийча, вуьшта лелош долу хӀуманаш оцу машен юххе ича, нускал чу хада, нускал чу хада, нана юкъе гӀерта езаш яц цига. Нана хила тасалла, оцу машенах тасалла, и шен йоӀ догӀна накъа эккхийша, ва иштта делахь, вуьшта делахь, ва аса делахь, важа делахь бохуш яллаш. Ненан гӀуллакх дац цу юххе цу дийнахь. Оцу ден тӀе яллалц хьеха дезаш хӀуманаш ду уьш, цу дийнахь хьеха дезаш дац уьш. Оцу машен чу кхоччу хенахь цу тӀаьхьа а оьдий догӀна, ва аса делахь, важа делахь бохуш тасалла яллаш хила, цига дан дезаш дац и хьехарш. Цига догӀна оцу ненан еш хилла, оцу шен арайолучу зудчун ежарий хилла, и накъостий хилла, нийсарий хилла, цара арайоккхуш ю иза. Дай-наной цига юххе гӀерта оьшуш дац, йоӀ арайолучу хенахь. Ойхьазло ю иза. Хаза дац иза. ТӀаккха зударий мета-вета бацара, боьрша нах бац цига латта безаш. И шен еш арайолуш хилахь, шайн чуьра догӀна ша. ТӀаккха йоӀ еш арайолуш цига латта безаш бацара. Жима дӀа пхи тоха беза, къайлабовла беза, дехьа-сехьа бовла беза. Суна а дагадогӀу, Султан, хӀинца сайн баккхий йижарий арабовлуш, лулара зудабераш нехан цӀен тӀехь арадовлуш, иза маьркӀажа хан хиларх. Божарийн аьттехьа а ца хилар цигахь, уллехь вай кертара божарий эр ду-кх вай. Несарий хиларх, йиша елахь, лулахо елахь, и зудабер арадоккхуш. ХӀинца, Султан, ахь билгал ма-даккхара, цигахь нана а хуьлу, цигахь массо а хуьлу, массо а цунна тӀе телефон хьажайой хуьлу. Цул сов и кечъеш, и цунна тӀе ухуш йолу лерга уллур, пӀелг юллур, иза нанас тӀе юллуш хуьлу. Цхьа вайн къомехь лелла хӀуманаш дац-кх уьш, Султан. Уьш вайн къоме лелла хӀуманаш дац, хаза а дац уьш, оьсал хӀуманаш ду уьш. Хаза дац уьш. Ас тохара элира, эди тӀе кхаччалц кхето везаш ву, кӀант валахь кӀант, йоӀ елахь йоӀ. Цу дийнахь кхето везаш вац, цу дийнахь гойту дезаш дац и хӀуманаш. Вайца хилла хӀуманаш дац уьш мара. Вайн дайшца хилла хӀуманаш дац уьш. Вайн дайшна догӀу ца, иштта цхьа дош хетта хӀуманаш дац уьш. Мунаев ИсмаӀала дийцира цхьа хӀума догӀана, шуна хазна хир ду аса. Ша чу а вахана, оцу ша тӀехьийзачу йоӀа деваша волчу чу ша хӀума кхийлира, ша дерриг дуьне орца даьлча, и йоӀ ца ялира бахара оцу кӀанто. Цуьнан деваша волчу чу хӀума кхийлина ша. Иштта йиллина вайн дайша. Цхьа дика стаг хилла тхан юьртахь. Цо догӀана, зуда яло езар ахь аьлча, хаза наха цӀе йоккхуш стаг хилла аса. Цхьана нехан пхиъ-ялх йоӀ хилла, кхийна яьлла массо а маре гӀорг хилла. ТӀаккха цара ша хьуна езаш йолу йоӀ яйтина шаьш бахара церан оцу мехкаршка хьажа аьлча, оцу мехкаршка хьаьжна аса. Ялх йоӀ хилла уьш, цхьанхьа чу оцу чуьра болчу нисвелла-кх аса. Царах цхьаъ дӀакъайлаелира бахара. ХӀара чу ваьлча. Къайлаьлча вукху пхиъанге хьаьжча, царна цхьаьна реза ца хилира бахара аса. ТӀаккха реза хилла нах цхьаьна аьлча, хӀа, царах ца йиш, и араяьлларг яло гира ша элира бахара. Вай и араяьлларг шен юьхь тӀехь цхьа сакхт долуш хилла-кх аса. ТӀаккха шен эхь хеташ араяьлла хилла аса ша ца гойту. Аса ца гина. ТӀаккха и цуьнан эхь хетар дезох а хетта, и гӀиллакх вукхеран шел дезох а хетта, и зуда ялийна цо и араяьлларг. Ялийча дукха 11 доьзалхо а хилла церан, дукха беркате, дукха цӀе йоккхуш нахана, нахана а, Ӏедална а кара а беш, доьзалхой а кхийна, доьзал а кхийна церан нах хилла царах. Иштта даш хилла-кх наха, хӀума догӀана, ахча ду аьлли, бохча ду аьлли, машен ю аьлли, тӀаккха цӀа цӀий ду аьлли, даш ца хилла гергарло тосуш ца хилла. ГӀиллакхе а хьажий, оцу стеган иймане а хьажий, оцу стеган догӀана гӀиллакхашка а хьажий. Иштта даш хилла и гергарло. И ду вай ларо дезаш дерг. ТӀаккха Ӏа бахам гулорах догӀана хьан йоӀ иза ирсе ехарг бохуш, и бакъ дац. Ахь цунна гӀиллакх Ӏамадой, ахь цунна догӀана вайн Ӏадаташ довзийти. ТӀаккха марзхошца лелош долу хӀуманаш лело Ӏамайой, и хало тӀекхаьчча, и къурд бан хууш хили, тӀаккха и йоӀ еха царах доьзал хила догӀу. ТӀаккха хьона а сингаттам ца хила, тӀаккха йоӀана а сингаттам ца хила. И ду-кх и йоӀ яхийтар, йоӀ яхийта хаар, кӀант вахийтар. И ларво, и тайпа хӀуманца паччахьо дӀакхайкхийна долу и хӀума, и ларво догӀана вайна цхьа а участковый а ца везара, цхьа а имам а ца везара, я цхьа а саг а ца везара. Вай ваьш ларво дезаш дара иза. Цхьаммо а ван а вена вайга дийца дезаш хӀума дац иза. Хьан йоӀ ара йолуш хилахь, хьан кӀант зуда ялош хилахь, хьуна хьайна хаа ма деза, айхьа лело дезаш долу хӀума. ТӀаккха айхьа дичхьана. ТӀаккха хӀинца-м бакъдерг аьлча вайн Салахь-Хьаьжас а догӀана ша сацам а бина, берриш Ӏилманах гула а бина, массо а юьртахь догӀана, дӀакхайкхийна, дӀахьедина и хӀума догӀана. Иштта хила дезаш ду шуна аьлла вайн даханчу пӀераскан дийнахь. Оцу вайн гӀиллакхашна, вайн Ӏадаташна тӀедерза йиш йоцуш. Цхьацца мур богӀу-кх вайна. Вай, тӀаккха, хьайн са совдале а даьлча, цхьацца мур кхаьчна-кх вайна тӀе догӀана дан. ТӀаккха Сибрех дахана, цул тӀаьхьа цӀа баьхкича вай лелийнарг, вайна дерриг гуш ма дуй догӀана. ХӀунда цхьа Делан къинхетам хилла. ТӀаккха Дала мукъалахь цхьа бекхам боцуш хӀума а хуьлуш дац. Дала вайна хьегначу балина а, къинна а вайна цхьа бекхам бина аьлла хета суна. Бекхам бича вайна дӀахӀоьттина долу Ӏедал ма ду тахана. Вайн дайша лелийнарг леладе, тӀаккха цхьаъ а хӀума догӀана вайн дайша лелийнарг хӀума дӀа ма даккха, хийца ма хийца, галдаьлларг тоде бохуш ву Рамзан. Галдаьлларг тоде, нисде, но цхьа а хӀума дӀа ма даккха баха цо. ТӀаккха хаза ма ду аса, мича маца хилла и тайпа догӀана, хьаким, паччахь догӀана и тайпа хӀума де бохуш. Султан, нийса билгалдаьккхира ахь, ма доккха Делан ниӀмат ду и, ма нохчийн къомо шега сатийсина хан ю-кх хӀара, хьайн дай гӀиллакхаш лело йиш ю, хьайн дин лело йиш ю. Цул сов и дин лело кхоьллина хьелаш ду. ХӀокху шахьаре дӀадоладелла. Генна юрт, лома юрт дӀакхаччалц маьждигаш ду, хьуьжарш ю, мел доккха хӀума ду и. Уггаре а коьртаниг вайгахь хӀорангахь хила дезаш дерг гӀиллакх ду, эхь хетар ду. ХӀинца захала дуьйцуш вайна хеза-кх, зудабер эхь ца хеташ йолуш, шен гӀуллакх дийр долуш йолуш. Муха эр ду эхь ца хеташ йолуш, Султан, зудабер? Эхь хеташ, хьал-таӀа эхь хеташ, юьхь-дуьхьал хьажа эхь хеташ хила дезаш ду-кх зудабер. Цундела оцу хӀуманаш тӀе тидам бахийта деза вай. И доьзал боху дош цхьа доккха маьӀна долуш дош ма ду и, Султан. Пачхьалкх кхиорехь цо лоцуш дерг доккха дакъа ма ду. Вай хӀора а цхьа доьзалехь кхиош ма вай, дас-нанас хьехарш луш, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиош ма дай вай. Цундела хӀинца тахана вовшахкхета и доьзал. Вовшахкхетта хьуна хаале, Султан, вовшах къаьсте хуьлу-кх уьш. ХӀинца мел доккха терахь ду и, 5000 доьзал къаьстина бу-кх пхеа шарахь. И бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна, Султан? Вовшахкхеташ болчу кегийчу нахана тухура. Хьалха оха а лелийна, хьалха оха а дара, хӀинца аша а дан деза, аша а лело деза бохуш, иштта цхьа а хӀума сурт хийтта наношна, баккхийчарна, хӀунда аьлча иза нийса дац аьлла хета суна, хӀунда аьлча хьалха цхьана заманахь ахь къахьегна, ахь болх бина бохуш, ахь хӀинца лараш нехан бац и тайпа белхаш бан, вай хьегна долу къахьега, я вай лелийна болу гӀирсаш бац церан, я юьртбахамца а, кхачанца а догӀна, и къахьегарш дӀадаьлла хӀинца. ХӀинца зама кхин ю. Делахь оха заманца долуш долу гӀиллакхаш вайн юкъе ма лоьхуш йолу зама шен-шен гӀиллакх дахьаш йогӀу. ТӀаккха юкъе ялехь машена, машенца а шен гӀиллакхаш ду, телефон юкъе яле, цуьнца а шен гӀиллакхаш ду. Хьо дӀаяханче, тӀаккха атта Ӏе, шен йоӀ атта Ӏечам хазахета нанна догӀу. И атта хье меттиг нисъелча а хазахета. Делахь и атто хирг ю бохуш, и атто цунна лехаш къахьега ца деза со, хала хир ду хьуна. ТӀаккха хала мур кхочуш бу хьуна, тӀаккха сиха хан йогӀу хьуна, меца хан йогӀу хьуна, шийла хан йогӀу хьуна, тӀаккха цу меттигашкахь тасалолахь, къар ма лолахь, тӀаккха йоха ма йохалахь бохуш долу хьехарш дан деза мел чӀогӀа шен йоӀ догӀун ду, аьттачу нисъеллехь, халачу нисъеллехь, жинахь нисъеллехь. Цунна и атто леха хьажа а ца эш, хӀунда ца эш деш аьлча, цхьана хьанехь динчунна нисъеллера, цхьана минехь динчунна нисъеллера бохуш, и масалш дарко ца эш догӀна. Хьо дӀаяханчу меттигашкера, и меттигашка хьайн уьстагӀо ша Ӏобуьжучу меттигашке ког хьаккхий шен меттиг ша буьжий, шен буьжийла тайо-кх уьстагӀо. И санна догӀна ша дӀакхаьччу меттигашке нахе ца хьоьжуш, шен меттиг тайо хьажа веза саг. Адамо хазъеш ма ю и меттиг. Адамо ша хазъеш ю и меттиг догӀна. Да, церан иштта дуй, вукхеран вуьшта дуй бохуш, царах нисвала гӀерта церан дика-дикам хьаэца деза нахера а, хьаьнгара а догӀна. Делахь и дуьненан хӀума, бахам оцу тӀехь чӀогӀа догӀна, цхьа меца лаьтта-кх вай, са меца лаьтта-кх вай, цу тӀехь и чӀогӀа дукха беза-кх и, и дош доцийла ца хаьа-кх вайна догӀна. Дуьсуш дика, саге дуьсуш дика, хӀунда цуьнан хаза гӀиллакх ду-кх. Цуьнан хаза гӀиллакх цо нахаца лелийна, лулахошца лелийна, шен доьзалца хиллехь. И гӀиллакх долуш и саг чекхваьллехь, цуьнан машена хиллехь, цуьнан цӀа хиллехь, цуьнан хӀун хиллехь, и дац наха дуьйцуш дерг. Делахь ма дика саг вара иза, ма оьзда саг вара иза. ТӀаккха али, и дисса-кх дуьсуш дерг, наха дуьйцуш дерг, нехан дегнаш чохь дуьсуш дерг, и тайпа хӀума ду-кх вай. Массо а хенахь дисна а ду, хӀинцачул дӀа дисса долуш ду. Султан, уггаре коьртаниг, тахана дайша, наношна тидам бахийта безаш ду-кх и къонаш, кегийрхой къинхьегамах кхиор. Къинхьегам кӀезиг бу цаьрца. Саг жима волуш дуьйна къахьега Ӏама ца вай, цунах саг хир ву бохуш бакъ дац. Къахьегайта и кхио мега дац. И массо а хӀуманах догӀна тийсалайта везаш ву и жима саг, дӀавала де, дӀавала оцу хьанехана де, дӀавала оцун дешна даккха, вало оцу, яло оцун хи дахьаш йола. Яле оцу хьанехана ковчу нуй хьакха, даже хьайга ковчу хьаькхна балахь а, лолах, кулах Ӏаш йоккха саг елахь, йисана Ӏаш саг елахь, цига вахийча, цунна гӀо дайча. ТӀаккха балхаца дӀагӀертош хилла болу нах, уьш кхана шайна баха атта, атта хилла царна, царах нах хуьлуш хилла. Балха тӀегӀерто беза-кх нах, хӀунда аьлча вай лелош мел долу хӀума ша дерриге болх барца ма дуй вай. Вай буьйсанна аьшка схьа а хӀума хир ма дац и. ТӀаккха ала лууш дерг хӀун дара теша аьлча, делахь вай тахана, вайна оха долчу хьолана вай хастам беш ца хилахь, яра хьал догӀна, оха яра хӀокхунна вай мах хадо хууш ца хилахь, хӀумма хала ца хууш, Дала бекхам бар бу вайна. ХӀунда аьлча тахана вайна дӀахӀоьттина вай жима а ву, вайна юкъе а ву, массо а меттиге ламчу а ву, аренца а ву, массо а меттиге догӀна хьадда а ведда лелаш ву вай Рамзан. Дала дукха вахавойла. Тахана гой шуна, хӀара хӀума догӀна, юьхьар а лаьцна. Вай ваьш лело долу дийш долу хӀума догӀна, вайна хьалхара догӀна, тӀаккха шен Ӏедал нах гулйина, шен уллу структура меттах а яьккхина догӀна. Жа оцу метташка хьовсал, цига гӀо дел аьлла, тахана хӀокху хӀуманна орцах ваьлла аса. ТӀаккха Дала мукъалахь цунах гӀуллакх хир ду, Рамзан дӀадолийна долу хӀума ша дерриге хаза беркаташ чекхдолуш ду. Цунна Дела реза хуьлда, Дала сий дойла цунна. Дала вайна вахавойла иза. ХӀунда аьлча нагахь санна вай цуьнан хам ца бой, хӀумма а хала а ца хуьлуш хам ховбу вайна. Хам бан беза, тӀаккха Дала деллачу диканна. Вайна цкъа я хьалха, я тӀаьхьа Хож-Ахьмад Бирсанов бохуш вара цхьа саг, цо алара, тӀаккха шена гина вац и тайпа догӀна куьйгалхо шен заманахь аьлла. И тайпа, иштта дика куьйгалхо шена гина вац, я хӀинца чул тӀаьхьа хир ву аьлла ца хета шена алара цо. ТӀаккха дукха чӀогӀа догӀна цуьнан лерам беш вара-кх иза. ТӀаккха иштта цуьнан лерам беш, хӀуманах кхеташ мел волу саг ву, хӀуманах кхеташ мел волу саг. Ца бан йиш яц. ХӀора доьзалехь кхаъ хилла-кх цунах, Султан. Делахь цунах хӀора доьзалехь кхаъ ма хилла, хӀунда аьлча вайн ХӀоранах хьакхалуш ма ду. Зударша и догӀна дӀадаьккхира цо. ТӀаккха малар дӀадаьккхира цо. ТӀаккха чӀираш дӀаяьхира цо, ДӀа-хьа къаьстина болу доьзалш дохьна, уьш тоба гӀоьрта. Мичахь хилла и тайпа паччахь, маца хилла и тайпа руководитель, маца хилла хьавийцал, шайн хиллехь, вайн хиллехь хьавийцал. Я хӀунчул тӀаьхьа хи гӀолехь. ТӀаккха и хӀума хаа ма деза дохьна, тӀаккха и тайпа хӀума даш хилча, Дела вазвар, бан беза-кх и тайпа волчу стеган дукха чӀогӀа хам дохьна. Массо меттиге цо аьлларг дохьна, забарна цо аьлча дохьна, хилий чекхдолуш ду. Оццахь туьйранча санна дӀахӀотта хила хилий. ТӀаккха вайн мичча меттиге хьабаьхкинчу хьаьшашна гергара мел юьхь кӀайча бу вай дохьна, вайн цхьа сигаьрка юхка ма яц вайн гӀала юкъе Ӏокхуьссина. Кхузахь хилийтина хьало лам чу хьо вахача, оццахь эггара къухчу юкъе хьо вахача, Дела вазвар дохьна, цига дӀакхийсина нихаш ма ца го. ЦӀена ю-кх массанхьа. ЦӀена ю-кх. А оьшуш мел долу хӀума гӀали чу, махкахь араваьлча дохьна, справка езехь, тӀаккха мичча меттиге ваха везехь, хьажа везехь, лор везехь, пхьар везехь, массо хӀума хила хилча. ТӀаккха и дац вай лехнарг. ТӀаккха динца долу хӀума ког дӀа мел беккхинчийн маьждигаш ду. ТӀаккха новкъа хьо воьдуш дохьна, миччахь хьо сецча меттиге ламаз дан чувала маьждиг ду дохьна, тӀаккха цӀена ю, ламаз эца меттиг ю, шийла а, довха а хи ду дохьна. ХӀун ду вайна кхин оьшуш? Бакъду-кх иза. Теша лаьа-кх нохчийн къоман собар, ийман, хьекъал тоьар ду-кх нохчийн къоман гӀиллакхийн гурашкахь кхидӀа а даха. Цхьанна а къоман доцучу кепара оьзда гӀиллакхаш долуш къам ду вайн къам. ТӀаккха вайн хьекъалечу дайша, наноша схьабеана, цӀена сийлахь некъ вайна тӀехь чекхбала йиш йолуш ма бац. Делахь, нийса боху ахь, Дела реза хуьлда. Цундела аьлча, нагахь санна оцу хӀуманна вай бала болуш бацахь, и хӀуманаш вай дайта долуш дела, хӀокхунна орца даьккхина хьо а араярг ецара, хӀокхунна орца даьккхина дохьна дуй, кхиберш а, массо а дохьна, телевидени виг, радио виг, тӀаккха муфтияте берш, тӀаккха дин ахло йолу нах берш а дохьна, оцу хӀуманна тахана хӀара хӀума хьалаайдина. Вайн нохчийн къоман, тӀаккха бала кхаьчна, вайн Ӏадат, вайн ламаст, вайн гӀиллакх, окхунна дуьхьа сагатдеш. Массо а саг сагатдеш боху суна. Оцо гойту-кх вайн къам дохьна деха хилар, вайн къам дохьна цкъаллица а дохьна духу ца хилар, вайн къам муьлххачу халонехь чекхдагга хилар, оцу хӀуманаш гойту аьлла хета-кх суна, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай массо а дикачу хӀуманна тӀехь. Султан, баркалла хьуна хан карийна программе дакъалаца, вайн лараме телехьовсархошца варна тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а вайн программин лела хан чекхъяла герга яхна. Аса юха а дагадаийта шуна, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара республикин мехкан да волчохь йолчу культуран кхеташонан декъашхо Козаев Султан. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.